Dekelem along ingnam a-ingnar katengkheng pen ajok inut apran kedam. Kardom, pini neli LK News thanji bangphi Sami Monjumi Teronpi, non birta angton pen arjupon. Pini Arkoi niphai phli arni Kohora Phumen Ingti arong along Golaghat lapen Karbi Anglong ahavar adui ahoi anong-e alamthe aputhak kachingvai padopon. Bangso adui ahoi alamthe aputhak kachingvai amei along kachetong Sar Monsing Milik, ameiphu Sar Mensing Teron, Ronghang Habe konchunbang Sar Seng Teron, bidisar, rong asar pen chenglok party leaders lapen Sar Raising Rongpi bangso amei along chetongdun. Mei along lamthe kejaipon atengke Golaghat lapen Karbi Anglong adui ahoi anong-e kesongponji ke non kevangji Arkoi niphai throksi arnisi arni ke-otpon pusi pherangke atum aphan than pachini. Kaziranga pen Thomson Terang, Lutikimi News, Karbi Anglong. Pini nelitum kevang ke Karbi Anglong lapen Golaghat ahoi along ilitum thekdam longlo, bang akhei atum nangkepet loklo. Lasi ilitum Karbi kedo-an, itum dhorom jipu nangne, khei jipu nangne, Karbi Anglong kedo arat an atum abang itum isi do nangji, ahoi adui abang nangpapetpedetji aphansi nelitum ta kemanglo. Lasi laso ahoi adui abang nangpapetpedetji aphansi nelitum non kevangji tarik throk lapen throksi arni abang long-e longchong laso adim along nelitum iponji pusi nelitum chesik ponlo. Kardom. Kesom ponji pen konat adim, mate koso adim aklong pensi pangcheng, kesom ponji tang. Kapangcheng pon ke nelitum kedamtang Lahorijan along nangchenglo, lapen dak Muthung Aji along chenglo, lapen non dak an ke kethom nangchok-ikpo, ladak Kaziranga. Kaziranga, Kazironghangpi aklam along ke non dak kethom angdeng nangchok-ikpo. Pura sorkari gaonbura pen le arjupon thanang jo, padang dile pathan thanang. To, pini Karbi News along kelang arat atum aphan aphrangsi kardom pilo. Lasi non pu ilitum Ser Hongthom amei pen non angdeng angdeng mate along along jitu border ahoi anong-e ke-e pachun ponbomlo. Lasi pini nelitum Kohora Kaziranga ahavar nanglelo. Lasi alanglitum ta ladak ilitum Golaghat district pensi ahoilo. Golaghat district lapen Karbi Anglong district a-boundary ahoi. Ahoi no amat kachepet do-olo. Along pen along ke bang nangkelut dolo. Laso apotsi non amat ahoi kedo thip pu ke la Kohora area angbong mate Kaziranga la Ingle Pothar pu along Ingti arong lo. Lasi ladak si alanglitum aphan nong-e ke-eji aphan, nong-e nongchong ke-eji aphan neli ahin pen alanglitum aphan adim aklong pidunlo. Lasi kadokave arat atum ta ladak nangkacherap nangchetudunji aphan ilitum ahoi mo aphi ke hai inglong perlap tahai. Laso apotsi la non ako si la ilitum pathirdun nangji, ilitum cherap chetudunji kadokave arat aphan ta chiningrilo. Kardom. Beta pita korte atum ta kardom pilo lapen dak kadokave arong asar pen nanglok kadokave pen neli kardom pilo. Lasi ahokpetlo nelitum kevang nangkok abangke mohet nelitum Ser Hongthom president mate longri kehini amei pu ta ningjelo. Laso atengsi nelitum kemang arjuding-olo, laso penang an dolang nelitum non kemang kachunche dolang sapi chun ponpo. Kechengsi nelitum Meghalaya pen Karbi Anglong ahoi Mukru pu along lo dak kecheng laso angbong pen amat penang an party nangkacharbo ta dolo lahai kadokave ma penang an ningkan throksi nerkep angbong abangke labangso akam nelitum pechun pon thekthedetlo. Lasi ako puthot nelitum dak ako chengthusi ha Muthung Aji hadak Nagaon district pen Karbi Anglong ahoi lapen ako vangthusi dak Lahorijan dak lapen pini abang dak ako puthot nelitum amoto ateng pen nelitum kemang ateng pen Karbi Anglong ahoi lapen Karbi Anglong lapen Golaghat ahoi along dak Kohora Ingti arong alongsi netum dolo, non dolo, lasi ladaksi netum long-e-epo. Lasi kadokave atum aphan neli labangso along-e ke-e along nangcherap chetudunji aphansi neli choningrilo, athe dak ke khei dhorom alam ave, athe Karbi Anglong kaita tame ahoi kethirklong nangji. Lapen ke labangso ilitum ke bang sorkar atum ke kopine cement selam damji, jadi ilitum abang ke kali, dak abang ke along-e ta pho doji, isi kechengsi along-e abang ke lahelo, Rengbonghom ilitum Karbi Recho keman chenglo, laso adunthu abang ke Chinthong Lindoklo, Kangbura Hanse, lapen ke ha Amri Lindokpo dopo, lapen ke Bikha Kangbura, pu nathu ke hako pen nangtum chini, Bikha Kangbura along-e dopo, lapen isi abang ke ladak sar kachokim cheng, labangso Kajir Ronghangpi aklam along mate apirthe along, laso kekim cheng asar amen ke nanglitum chechinilo, labang ke dak doji lapen ke dak nanglitum si labangso along-e ke kai kis ame sining longle ruritik nanglitum aphansi arpu pi kangpo, dak kadokave atum ta dak kado la ilitum aphisar aphusar atum aphan ke kechoardomji nangtumsi avarsai pi kanglo, lasi kadokave alam ke lalo si kardom. Nijang Karbi Anglong District, Kheroni Range Forest angkang arlo, Mailo Outpost keparlo Hawaipur Dekhelem arong along, konatne pen kevang pangthek thekthe amonit aphan apran armut tekangdet. Hadak arat atum pen birta kelongdun ateng ke, hidi along chainong kekokdam atum theklongsi tongsekot Mailo Outpost along an birta pachinisi adim aklong along an police atum damlo. Lapen rat atum nangkepachinidun ateng ke patove ajo porphai kethom apor malom tovar along ingnam a-ingnar ahur chetong loksi adim aklong along amat apran armut tekangdetlo pusi tebok terai karjudun long arat atum chethanpre. Athe arjiding klui ahut pen halaso ahavar malom ingnam a-ingnar ahur rong arlo kitumpre nonpu arni anta ingtontelang. Kethitang arpum police atum postmortem keponji aphan chesik chedangbomlo. Birta ketok apor ahut anke kethitang abangphu aphan police atum patini ponlonglelang. Kheroni pen Sanjoy Killing, Lotikimi News, Karbi Anglong. Ingnar rong machi majam ma pu laso alam pensi vanglo ke non itum dak kilo ingnar. Okay. Lasi mo hala postmortem a-report si chinipo ingnar si pathima ma, mane accident pen thima lasi chini chotpo. Jongsi la chinilo rup lo tangte aham sor vang nangpo office, dak amen pini hadak chethan nangpo. La nangchon itum pura sin. Sir, jongsi ingnar si kapathilo pulote forest department pen latum a-family atum aphan kopine compensation hai kado lake itum do, do ke sorkar aron pen do lake, lakh kilo lake. La nangchon. De, thank you. Nelitum ahin pen ke lasi pu he, mane, laso ahavar along, non pen kero ni pho bak lo. Laso ingnar manang pasiksak ke. Mane, ingdon doni kedang along ta Karbi ahin ta final lo, lapen kaprek kaprek akhei ahin ta final lo. Sami monit abang final lang, sami non pini arni. Tuve, baji isi apor pu dak, nuru monit aphan abidang ingnar pathilot lo. Lasi amonit aphan pusi mane itum chini pamelang, chini chini ateng pulote hala Dengmuk inut abang ling pusi pudam. Si itum nang amonit atum guardian abang chevanglo. Atum chepon-ikpo. Then ke police atum pusi mane vanglo, alanglitum pusi mane postmortem aphan pon-ik pon-ik la chinidetlo, tapi alanglitum akam lo. Si itum ahavar along abang ke langchona ta kali la, dopik anung ve vangsi laso abidang abang ke-attack-lo rong, arong, arong damsi. Hem phli dampo, ladak atum mini aphan sini la Bihari hem seme dak ke don thom do, la don thom aphanta hem ke lake thangta avedetlo. Painun, laplo mane latum kachetun chodang ahormu ahormu ta latum painun pilaplo ingnar atum lapen hem vo chopangreng, pinun ne kachopangreng pen ta pai pachipilap. Ke lasonsi dolo na laso ahavar along, Diklem ahavar along. Lasi laso pen kachepajok ma itum ta aju abang mek yang ide tile. Ora itum dolo. Lasi protection pu kami la forest atum pusitame la itum contact pen kevang papra din din asonsi me forest atum pusitame. Si forest atum ta arni sile vanglo, laso ke take out ke. Vang pen alanglitum aphanta pi cherap dolo, laso lasonsi dorang pu chini thalo. Si itum ahin pen abang ke, lasi puthek cholo, amonit aphan non itum pangthek, pangthek, pangthek de lason le, la Diyungmukh asor pu la inut amonit sil pu do, Bengali amonit, amonit atum non chevangbomlo guardian atum. Ko-an, ini ke Mailo outpost under si puri le. Mane dak Diklem havar, Diklem havar sampai dak Diklem Setri Bosi pudam pusi pulo dak abangke. Si apor abangke dak tuve baji isi ra minute 30 balaso apor abangsi laso kechi abang. Sangsi pulo monit atum. Sema dak baji isi apor monit atum dak penang angnar laso kangrong arjudunlong pusi dak laso adim lo. Seta arjudunlong pusi lasi netum abang dak idea pulo je dak baji isi ra minute 30 laso apor abangsi laso. Forest atum vangve? Forest atum vangve. Vangve dei. Ne nanglitum matha ke laso ingnar. Ladak mane duklu mane ingnar abang ladak ahur dopik atum he. Seme la nok ajusi dokok ita anerlo abangke. Patumi ta dak cherap long la. Pagi long dak kakumsa jon 15 bade jon 10 bak ingnar do. Terus nak si dak patumi ta dak jon pho jon throk do. Par anting tanglo latum dak pen ako cheprat pon ke yo. Rong udampo, monit aphan tek dampo. Sung. Ajo 6 baji pen hem chilo pik chilo. Ajo 6 baji mane baji 6, baji 6 si pen ke hem chido nangkok. Tang dak baji 6, 6 si le latum dak kebarlo. Kebarlo mane rong nangkaiteklo. Forest protection avelang puno. Non anta mane forest mane protection abang la do nangkok. Tema latum la ingnar atum non tibok terai ke abi sami lahai nok ajusi dokok tahai non ta. Son. Pini abirta ke lapu-an si kangton pon-iklo, lang-ikbom tame LK News Karbi Anglong, kardom.